Hai dolrok, angbo borok no, nungbo borok no, जों jotono human beings no. Chini ya kaine, ya kong ne, te khunjo kaine no. Phiaba, baksa borok nke, belaino, khas. Asuk borok kabang mani bisingo. Baksa borok nke belaino, intelligent ngo. Dolrok, nungbo da ngui tong a borok kabang ma intelligent bisingo khoroksa. Haike dolrok, जों te nung. Laibo motivation na manani bagwi. O fake rong sawi manani belai ke nangu go. Faidi hingga dolrok, जों naine leyano o video ni bising tui. Number 5. The letter X on your palm. Baksa borok yaphani buskani kokrona sawi manu. Khoroksa borok belai ke no famous. Bo yaphani jakma rona belai ke believe khlayo. Tei bo bin yaphano naino buskangni samrok no khlayo. Bo ongkha Alexander. Bo yaphani jakma rona belai ke believe khlayo. Tei bo bin yaphano naino bini buskangni samrok no bo hynu khlayo. Bin yaphawo hongkangke cross chino rijak. Nini yaphaw bahayno X dongkangke nung bahayno khoroksa belai ke intelligent borok. Tei Alexander the Great no karibo. O duniao kabangma borok rokni yagono X manjakha. Tei Abraham Lincoln yaphaw bahayno X. Dolrok nin yaphaw bahayno X dongkangke nung bahayno khoroksa intelligent. Number 4. Race ban on dress. Dolrok amo bahayno kaisa scientific fact. Tamke hingke nung nin yaphani yasikon tei nini yaphani yasima. O yasikani no thepawridi. Haike yasikon ganani yasino hingke kisa phake nori rohodi. Haike oro tolao norok nugui mankhana dolrok. Oro nin sil sakada koksa na koksaya. Jodino nin saka koksaya hangkangke nung normal borok. Ngetai jodino nin nama saka koksawo hangke nung khoroksa intelligent tei smart borok. Nung jekono samungno sakthari khlai tei success khlai manager borok. Tai nung nin laibo je success manyasak chesta khlai tongnai jar borok. Bo khaba haino belai ke krak. Nung tabuk success manya mogui tongo. Phiaba salsale nung success mannai nini laibo. Number 3. Golden blood. Tamo hini sai tongkha abo golden blood rok hinui. Golden blood rok kuno tongo haida. Norok ano jole jagai phanose mano. Golden blood hini samani bagwi. Au dolrok thöini color kwchak no karaibo o duniya bo golden color ni bo thöi tongo. Tabo khe norok khwnawi wanajak sinai. O golden blood belai khe kom borok rokni oro nukjago. Norok Google o phano search khainai mano golden blood no twiwi. Bidino believe khaya hingke. O duniyao kwbangma borok rokni bisingo bebagwi 40 jona borok rokni oro simse golden blood nukjago. Je borok rokni oro golden blood tongo borokni oro supernatural power bo tongo hini sawi mano. Dolrok jodino nin oro golden blood kwrwi haifano nung kuno dukhui wngnani nangya. Tamo hingke omo belai no kom borok rokni oro nukjago. Number 2. Food shape. Dolrok nin yathek no naikhlai naidi. In dolrok tabuk no nainadi nin yathek no. Nin yathek bahai. Kha khlaio nai pai bikhina hinui. Yathek 5 type ni ongo. Egyptian, Roman, Greek, Germanic, Celtic. Haike tabuk nin yathek no nai mili ridi. Nin yathek bama bai mili. Nin yathek jutino Egyptian ngui tongkha hingke nung khoroksa social borok. Tai Egyptian ngai rok borok belai khe lucky ongo. Nini yathek jutino Roman ngui tongkha hingke nini logical belai kheno high. Tai belai kheno intelligent. Confidence bahaino belai khe kwbang. Tei dolrok jodino nini yathek Greek ngui tongkha hingke nung hingke kisa belai khe lachijakrak. Haipano nini buddhile belai khe kwbangsi. Germanic hingka hingke nini intelligent kisa kom low intelligent tei berai krak ni borok ongo.
Jodi no nin yathek Celtic ngui tongkha hangke wow Congress nung belai kino brand kaham. Tei buizmaya samungrokno bo nung khlai funuk manui jat tei omo hai nung lekha pora pori thani bo ongkorok hingka hangke nung belai khe kwrwng. Dolrok oroni bisingo sana thangke Egyptian tei Roman borok gwnwi sijotoni kaham. Tamo hingke borok hingke belai khe lucky tei intelligent tei borokni bagwi hingke success manani belai khe chance tongo. Jodi no o kainini bisingo nini kaisa khopjagui tongkha hingke wow nung kisa mehanat nung kisa porishram khaima no nin laibo nung success manani belai khe chance tongo. Tamo hingke je borok oro buddhi kwbang borok hingke kom porishram kisa mehanat khaima bai borok laibo success mano. Number 1 finger alignment. Nini yakno nung omo haike khaidi tei nini yashino nai di. Jarni yashino karui boni debra yagrani yashino nai di. O tintani bisingo nini bomo khopja. Left finger is bigger than right finger. O yashida kolok nukjak. Ekeba right finger is bigger than left finger. Omo yashida kolok nukjak. Ekeba both the finger have same height. O yashi kanyin de nini soman nukjak. Jodi no nini yak omo ongui tongkha hangke nung khoroksa logical borok tei nini intelligent belai khe kwbang. Jodi nung omo ongui tongkha hangke nungbo o intelligent borok rokni bisingo khoroksa tei intelligent kwtal nini IQ belai khe kwbang. Tei nung hingke kwsarma jora khopjago komboya kwbang boya. Dolrok jodi no nung o 3 number ongui tongkha hangke wow nungbo khoroksa hynu belai khe genius borok. Belai khe intelligent. Dolrok golden blood no karui nino oro o manui rok tongbai o hingka hangke nung kobi no khoroksa belai khe genius borok. Dolrok ano video bahai nangjakha tolao comment khai salai di hingke tei video naithokjakhe obossoi like khai klang thangdi. Hambai dolrok no ano video pai thak jora naitongmani bagwi ano channel kwtal ko tei norogni support belai khe nangu.